Va. Micaela Calderón para Soulfit, cuartetos, escala 26.1. Vamos a mostrar el rack, mostrar la cinta. Pega como mínimo 1,50 m y 1,60 m, ¿sí? Mica, necesito que tengas acá, mirá. De la línea verde, ahí, eso. ¿Llevé la línea verde? Ahí es. Ahí. ¿Se ve? Sí. 270. Ahí está. Listo. Hasta el minuto. Hasta el 10, hasta el 10 te dejar. ¿Vamos? En 10. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, uno más, 11. Hace 5. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 3, 2, 1, va. Hace 5. 1, 2, hace 6, perdón. 4, 5, 6, abajo. 14 acá, 14 Nacho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 más, 11, 12, 13, 14 Urbi. Pasen por arriba adelante, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, no más, 14. Dale, dale. 2, 1 arriba, dale. 1, 2, 3, 4, listo. 3, 2, 1 arriba a mí. Remale. 1, 2, 3, soltá. Vamos, el juego, 4 va a ser. Sí, igual. 4, 3, 3, dale. 4, 1, 2, 3, 4, abajo. 3, 2, 1, va, otro de 4. 1, 5, arriba. Dale, dale, dale. Arriba, mira, dale. Va que... ¿Le hago uno si no?
7. Dale, arriba rápido, dale. 8. 9. Quedan 2. Arriba, vale, mi. 10. 11, listo. Vamos dando, dale. Arran, dale, vamos. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Al suelo, vale. 1. 2. 3. 4. 5. Vale. 6. 7. 8. 9. Dale, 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 dale. 10. No freno acá, dale. 11. Vamos, me levanto rápido del piso, dale. 12. Vamos bien, mira, dale, dale. Aguanto, dale. 13. Vamos. 14. Vamos a la pelota, dale, dale, dale. Hacé 4 como dijiste recién, dale. 1. 2. 3. 4. 3. 2. 1. Va. 2. 3. 4. 3. 2. 1. Va. 1 más 3. Dale. 1. 2. 3. Bien. Vamos a volar. Vale. 3. 2. 1. Arriba. Hacé lo que te dale. Dale, Mica, vamos. 1. 2. 3. 3. 2. 1. Arriba a mí. Acá más fuerte la patada cuando te digas. Dale. La primera. Acá para adelante. 1. 2. 3. 3. 2. 1. Arriba a mí. Dale. Dale, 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 me cuelgo. 1. 2. 3. Quedan 2. 3. 2. 1. Arriba. 1. 2. Bien, bien. Dale, vamos rápido acá, dale. 1. 2. 3. 4. 5. Dale, un poquito más, dale. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Burpee, dale. 1.
2, Vamos, dale. 3, 4, 5, Dale, queda un minuto, dale. 7, Salgo rápido del piso, dale. 8, Dale, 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 dale. Arriba, dale. 9, Dale, Mica, dale. 10, 30 segundos, dale. Terminalo, dale. 11, Dale, me apuras y arranco la otra vuelta, dale. 12, Dale, dale, dale. No te quedes abajo, dale. 13. Dale, rápido. Arriba. Voy a la pelota, dale. Dale, dale. 15 segundos quedan, dale. No la sueltes, Dale, dale, agarrala, dale. 10 segundos, no la Uno. suelto. 2, Tiro fuerte, dale. 3, Seguí, dale. 4. Una más, dale, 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 una más. 2, 1, aflojo, mi. Vamos, vamos arriba, dale. ¿Qué? No importa, pero vamos a ver si podemos meter algunos kilos más. ¿No le mejoró? ¿Y acá cuánto había tirado? No, 7-1. 7-1 falló, hasta ahí 8 kilos. Dale, vamos a tirar los kilos, dale. Vamos a probarlo, dale. La correr a dumbbell, acomate la barra. Dale hasta los 12 igual. Te cansó un minuto más igual, mi. Sí, disculpa. 30 segundos. Vamos a ver. En 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. Corre abajo, dale, Arriba. Arriba, Bien. eso. Dale, vamos, amarillo. ¿Cuánto abre? 12:30. A los 3. En 10. Digo que pasa por atrás. Por allá, por. 3, 2, 1. Vamos, dale. Fuerte arriba, dale. Va fuerte con las piernas, rápido abajo. Arriba. Eso. Arriba. Bien. Vamos con el rojo, amarillo con el rojo.
este, ¿Cuánto vamos? 13:40. Dale hasta los 14:30. 6:08 íbamos en el anterior, ¿no? Vamos con este, En 15. Tres, 2, 1, vamos, fuerte. Vamos, rápido abajo, me meto. Fuerte, rápido los codos. Arriba. Arriba, dale, bien. Fácil. Queda para uno más. Sí, queda uno más, ponele amarillo. Fácil, este costó menos que el anterior, 15:30 le digo. Y 15:40, dale. Vamos a la barra. Sergio. Ah. Sí, está siempre sucio. No, pues está allí, te lo regalo porque sos un hijo de puta. ¿Qué es esto? Medina, negro. Ah. Negro, esclavo, boludo, sos vos el que tiene que dar con el auto. 10 segundos. Vamos, segura, Dale. Lo mismo que recién, rápido abajo, fuerte arriba los codos, fuerte, arriba. Eso, bien. Vamos a mostrar los kilos, ya nos llevamos. Bien. Disco 2,5, disco de 10, otro disco adentro. Y ahí entró la barra. Ahí ya mostré. ¿Mostraste la barra? El otro acá de vuelta. 2,5. Digo, 1,5. 2,5. 10. Y barrita de 15 libras. ¿Dónde dice 15? Acá. Ahí abajo. Dice libras y dice los kilos. Igual cuando lo enfoquen ellos te ves. No, porque no se nota. Ahí. Esta ropa menos metimos con el anterior.